Part 2, engkau tidak patut berjalan denganku, karena mereka yang memuliakanmu akan mencemoohmu dan melempari aku dengan batu. Aku tidak tahu mengapa mereka menganggapku begitu hina, padahal aku berserah diri pada Sang Pencipta atas wujudku yang seperti ini. Lihatlah, aku juga tidak menyimpan dan membawa sebuah tulang pun, sedangkan engkau masih menyimpan sekarung gandum, lalu anjing itu pun berjalan meninggalkan Abu Yazid yang masih tertegun. Abu Yazid masih terdiam, dalam hatinya mengasuh, "Duhai Allah, untuk berjalan dengan seekor anjing ciptaanmu saja aku tidak layak, bagaimana aku merasa layak berjalan bersama denganmu? Ampunilah aku dan sucikan hatiku dari najis di hatiku ini." Sejak peristiwa itu, Syekh Abu Yazid pun sentiasa memuliakan dan mengasihi semua makhluk Tuhan tanpa syarat. Janganlah menganggap dirimu lebih suci daripada yang lain, sesungguhnya Tuhanmu lebih mengetahui siapa yang paling suci di antara hamba-hambanya. Surah An-Najm.